Ég ákaflega ánægður með þennan vísindaráðssjóð og ég hef nú má segja að síðustu 10 ár lifa meira minna á þessu. Það ekki auðugan garð að gresja í að fá styrki á Íslandi. Tókst að við einu svona að fá ranni styrki, það mjög erfitt fyrir klínisk verkefni. Þess þetta svo mikilvægt. Ég hef notað þessa styrki til þess að ráða efnilega læknanema í vinnu á sumrin og þeir hafa geta haldið svo áfram með verkefnin og við höfum reynt að til dæmis í desember eftir sumarið og haustið að senda þessi verkefni okkar á ameríska ráðstefnu sem alltaf í maí á hverju ári sem ég vanur að farið á síðan 1995 hvert einasta skipti og þetta svona svolítið gulrót fyrir nemana að fara á þessa ráðstefnu og við erum ekki bara túristar, við erum þáttakendur og ég hef séð marga mínir nemendum sem sagt flytja fína fyrirlestra og verið mjög stoltur af þeim og auðvitað gaman að vera á alþjóðlegri ráðstefnu þar sem maður yfirlits fyrirlestur og það hefur verið að vitna í vinnu sem gerð á Landspítalanum. Ég hef aðalega verið að skoða brisbólgur á Íslandi og rannsaka áhættuþætti fyrir endurteknum og krónískum brisbólgum. Við höfum líka skoðað briskrabbamein í ákveðnum þýðum sjúklinga með brisbólgu og við erum svona að reyna að færa okkur inn á erfðafræðilegt svið til dæmis brisbólgna af óþekktum orsökum. Ég í sérnámi í lyflækningum á Landspítala og á fyrsta árinu þar og stefni á að klára þetta prógram hér heima og fara sín í framtíðinni út í heim í frekari sérhæfingu. Þær rannsóknir sem við höfum verið að vinna hvað mest í núna eru rannsóknir á blóðþynningarlyfjum, krabbameinslyfjum og ónæmisbætandi lyfjum. Við fórum með niðurstöðunar okkar á rannsóknarráðstefnu í San Diego í vor, kynntu það niðurstöður okkar á ýmsum rannsóknum. Ég var þar með bæði fyrirlestra og póster. Til dæmis vorum við að kynna þar niðurstöður okkar á því hvernig ónæmisbælandi lyf eða TNF-alfa-hemlar virðast valda sérstökum lifraskaða og oft svona sjálfsónæmis lifrabólgu sem hegða sér þó öðruvísi heldur en sjálfsbrottin sjálfsónæmis lifrabólga. Ég hjúkrunarfræðingur á BUGL og hef starfað þar frá 2000. Ég fékk styrk frá Ungi vísindamenn árið 2018. Rannsóknin sem ég að gera meðferðarrannsókn þar sem að ég byrjaði fyrst á að kanna hvort það væri þörf á að gera þessa meðferðarrannsókn og forprófinu sýndi niðurstöður að það væri þörf á því og var æskilegt að halda áfram með þá dýrari og flóknari meðferðarrannsókn sem ég að gera núna og hún samanstendur af stuðningi við fjölskyldur barna með ADHD sem með þá greiningu og í þjónustu á BUGL eða í bið eftir þjónustu. Ég hef verið að rannsaka bráðan nýrnaskaða eftir hjartaaðgerðir og kransæðaþræðingar og kláraði doktorspróf núna í vor. Nú styrkinir frá vísindaráði eru mjög mikilvægir fyrir unga vísindamenn og mikilvægt að geta gefið sér tíma utan vinnu til að sinna rannsóknum. Og það hefur reynst erfitt að fá styrki annar staðar frá og þess vegna hafa þessi styrkir komið sér mjög vel. Ég held að sé mjög hollt fyrir unglækna að fara á ráðstefnur erlendis og kynna sín verkefni og kynnast öðrum sem að gera svipuð verkefni og sjá hvernig aðrir að gera og maður kemur alltaf heim fullur af hugmyndum að nýjum verkefnum og hvernig maður getur tekið aðra vinkla á sín verkefni og svoleiðis. Kynnast bæði fólki sem að vinna í svipuðum rannsóknum, kynnast með rannsækundum okkar sem eru bandarískir og fá æfingu í því að kynna niðurstöðurnar á svona stóru vettvangi. Ég held að sé langmesta gleðin í þessu starfi að vera prófessor og að maður getur virkja nemendur og séð hvers þeir eru megnuði, hvernig þeir vaksa og öðlast mikla þekkingu, mikla kunnáttu og færni og verða betri en þú sjálfur í þessu efni sem þú vilt kemur hugmyndum af stað og þeir taka keflið og halda áfram. Það mikil gleði fylgjandi því.